lungko takut bukuk song sana ni musung mana kan hai si nai di sini takut korok sa lang ma choi thau ka bon sak ni lang mana bo chori na ro kha mane sini kok bro koi sana thang kotok Sorwi Thwi ka abo nai di problem jotone life no phayo kisa kotor kabang ba pakse chikon am to joton life no phayo but surrender khlai ama hai ke nijini life no pairi mani amo solution ya so nai di tini chini tako khoroksa Gulsan Jamatia nai bini langma chokha bo heart kamjor ni bagai bo soimanli ani bagai torture ang jagai saisung bo suicide khai thayani nangkha but one sugli aje bini uklugo je tongnai rok bini ma pha bini hanok song bor bumpe jengjalo unai bo bumsuk ke dukho kosto ma nai hini tini saksak ne dukho jodi ang saisung je dukho manai nango jodi kun problem ni thang angke so o dukho na saisung nai tongri mai adiba tamni bagai ani logi wa ang tai baki family rok no bo dukho ri nai ni want to na nangmani among ge kaisa selfishness hanjago tini borok khoroksa jodi suicide khlaiga angke amo selfishness hanjago bini sago maya krei hamjangma krei se hini mano amo jid se hini mano mane kaisa zid o zid jibbono phano ke bono phano happy klaiman glak tini zid ingma baisi bo tini langma choi thanga bini to pai thanga bini to bai be tata ngi thanga tobo khe tamo je togo je thang tongnai rok ni bagai busuk bukha kosto no tini salchaya sara jibon borok bukhaw khep ngi ma tongono je chini sajala kaisa ba chini saja kaisa amdui tongmani si kunia ni bagai tini langma choi thanga ni o hamo hai selfish ingyawi kaham khaini want sukdi jodi problem khangke o problem no rectify khlaine want sukdi instead of taking your life nang saksak ni life no pairi riya we bumte khe nang rectify khlaiman nai amosi nang chai to ka nang nai amosi kaisa himmat hanjago amone si takat hno amone si phan hno jeng jodi phan krei jeng jodi kamjor ngai thanga dil ngai bukha jeng borok ngkha dukho mano dukho nango dukho rimano dukho nayu mano amono kaisa amono hmo borok jeng amai ken snami ro ja kintu saisung ni bagaile tawan suk baidi ta ko song especially the youngsters ang no koina mo chungo je amo haike tawan suk bi je tini nang kaisa borok bai kisa problem mani bai kaisa samongo nang feeling mani bai nini self in life no pairi re nani tawan suk di nini uklugo nini ma pha tongo nini jaidi tongo nini dara manai bai jotto no tongo borni bagai wan suk di nini saksak ni bagai wan suk ye phano borni bagai phano kethang tongnani wan sukdi je problem ngi thangmani no face klai anga je jotto problem ni solution phayo face klai anga jot kon problem ni solution phaiglak haina bagang ma sao ta ko muk song specially manai song no omo high step nana ni ta wan suk jabadi naidi tini chini ta ko khoroksa just 17 years sikubo kaisa dukho nangma bai bini langma naikhi ga bo sasukhi ga tobo bo wan sukliya bini ma phani bukhaw tama choli nai borok bum thike tongnai tai sara jibon bumsuk dukho ma tongnai abo wan sukliya bo o wan sukeni baga bo kitini langma nai hi ka bo bini logi bini mang ka thirona ni baga chini team sing busuk ma khaprum ka jotto kisu tam formalities ma khlai ka busuk rang khorcho ma khlai ka aborok wan sukya tibra sarok basini youngsters lok aborok nong ke pogi thangbayo aborok tang baidi ta sukong manai song please aborok no ignore khaidi jesse pono problem tori thangtung emon kono problem kre je nang solution khlai mania problem ingkha to o problem no bhai ke solution khainai abono wan suk di aboni bagai no kaham khayei jotto bai ro kok salai di ba nang saisung bujilia angke tai khoroksa borok bai discussion khlai lai nene bukhane dukhono share khlai gangke nene bukhane dukho haina pai thangnai hani bagai saw manai song ta khok bukuk song tai ata song jesupor borok je zit tui tongnai rok je saksak ni langmano sasui khina henu wan song rok bagai angkoyo bukhabai please amo hairok ta khlai di amo hairok ta wan suk di jesupor feeling tung tini si feeling phano khana nang feeling lag हमने बगे हिंसा को जो होता है अच्छे के लिए होता है बट मरना अच्छे के लिए नहीं होता है नंग थुई थांगा माने थुई थांगा लामा पाई थांगा नंग कथांग तोंगई जैसे
samung klaimagan jesing nang rectify klaiman ka abo sini ni success nai aro sini ni success romjak nai aro se nang himmat wala him romjak nai nini dukho kahari no nang future ro sanane thagang ka nang musi munaya na ba munaya sumu chuno omo high situation in thangano so kebo give up ta khaili manai song ta ko song please ani asun koimong nini saksak ni jit nini saksak ni je dukho kahari no tuyoi saksak ni langmano ta Sorwi ta Thwi amsunang sanam sung ta hung song chung to jese klaiman sa klai tongo chini Tripura People Foundation iti je borok na chung chubai mano chung chubai bo tongo and chubai bo thangnai tini sini o ta khome mang bute langma chomani mang bute bono bo chung rohori rekha phongni simi khaprumai sarek jora khaprumai ne rohori rekha joto kisu formalities pai taki at least bini family ni borok phano bini mang bute no nokthong honi bini mukhang thaisipana nokthong honi tamni ge borok jodi nugru ge anga borok kamai thaga no wan sugono and borok always want to to hono ki kaise sini sajala tongo father hospital tongo ne wan sugono all moni sentiments to tuji sumtini chini Tripura People Foundation je thansa ni moto je Tripura sarong ni baga sang samu khani ni baga promise khai mani abuno chung kan ni je tongo tongo chung khlaibo thanai hambai chungna taljorate logeri tongmani baga kha khlayo chung botebo phan manai tebo samu khlai manana nai chini Tripura sarong ni baga asuna ta buk song jotron khulumka hambai chibai jotron ka ham tongbai di and please ani kokno muju narak bai di